gata, hai aneuk lôn, luar biasa. Taibadah wajéb seulalu gata peubuet, hantom peureunah gata tinggalkan. Ibadah sunnah seulalu gata keureujakan. Malam jula tatahajud, taleueng paleue, talakée ampunan bak Allah Subhanahu wa Taala. Namun, ibadah wajéb, ibadah sunnah teuseubut bék gata ingat-ingat, hai aneuk lôn. Dikarenakan pakon? Allah Subhanahu wa Taala neupeutamong sidroe-droe hamba kon deungon ibadah, akan teutapi janji Allah, ibadah nyang neupeurintahkan bila lé geutanyoe tapeubuet, syeuruga akan Allah berikan keupada hamba-hamba-Nya. Nyang namun Allah Subhanahu wa Taala mungken kon geupeutamong geutanyoe ngon gara-gara ibadah. Kon. Makna jih kadang-kadang lé geutanyoe tabanggakan ibadah nyang cukôp rayeuk. Keuwajéban hantom peureunah geutanyoe tinggalkan. Sunnah hantom peureunah geutanyoe tinggalkan, seulalu geutanyoe absen bak tapeubuet sunnah. Kadang Allah Subhanahu wa Taala na saboh rahasia, na saboh hikmah nyang neubi keupada geutanyoe. Kadang-kadang ngon tapeubuet ubé ôk keubaikan, ngon ubé ôk nyan kadang-kadang geutanyoe tamong dalam syeuruga Allah. Na teuingat na Abu saboh seujarah Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali nyan meurupakan salah sidroe ulama nyang masyhur. Bahkan seuréng geutanyoe deungoe-deungoe, Imam Al-Ghazali banyak kitab nyang telah beliau karang. Banyak murid nyang telah beliau selamatkan, sehingga murid-murid gobnyan mantong luar biasa malem. Bak saboh malam, Imam Al-Ghazali teungoh neukarang saboh kitab. Teungoh neutuléh-tuléh kitab karangannya. Sehingga bak watée nyan Abu meutuwah ureuëng syik nyang beurbahagia, idong saboh lat-lat, nyang lat-lat teuseubut meurupakan makhluk hina di pandangan manusia. Idong bak tinta Imam Al-Ghazali, lat-lat nyan meurupakan lat-lat nyang teungoh deuk teungoh grah. Sehingga lat-lat nyan ijieb tinta Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali meurasa teurganggu deungon keuhadiran lat-lat teuseubut. Meurasa sang-sang geuneuk paroh lat-lat nyan, namun Imam Al-Ghazali hana roh geuparoh kareuna meurasa kasihan deungon lat-lat teuseubut. Neubiarkan lat-lat nyan ijieb tinta Imam Al-Ghazali. Lheueh ijieb tinta, Abu, ibeudôh lat-lat teuseubut jibeurangkat keumbali, sehingga seulamat daripada keulaparan lat-lat nyan. Di dalam riwayat meungatakan, lheueh meulinggai Imam Al-Ghazali geumeulumpoe salah satu muridnya. Lam riwayat laén meungatakan, lheueh nyan Imam Al-Ghazali teungeut dalam karangan nyan. Watée teungeut Imam Al-Ghazali, seolah-olah kiamat telah tiba, mahsyar telah dihamparkan, mizan telah Allah tegakkan. Bak watée nyan, Imam Al-Ghazali teungoh neusidang lé malaikat Allah, sehingga Imam Al-Ghazali bak watée nyan brat keupada pintoe keubaikan geupeutamong lé Allah dalam syeuruga. Sehingga bak watée nyan malaikat geutanyong bak Imam Al-Ghazali, "Ya Syekh, pakon lé gata watée lôn hisab banyak amalan keubaikan nyang telah engkau keureujakan, sehingga droeneuh neupeutamong dalam syeuruga Allah? Peue keuleubihan droeneuh, hai Syekh?" Geujaweueb lé Imam Al-Ghazali bak watée nyan, "Hai malaikat Allah, tahukah engkau apa amalan yang telah aku kerjakan? Lôn seumayang uroe malam hantom peureunah tinggai. Lôn puasa sabe-sabe, Senin Kamis seulalu ulôn tuan puasa. Namun ulôn tuan banyak kitab yang telah ulôn tuan karang, sehingga banyak orang pula yang selamat dari kejahilannya, sehingga lôn uroe nyoe geupeutamong lé Allah dalam syeuruga yang lôn inginkan." Peue geujaweueb lé malaikat teuseubut, "Ya Syekh, kon nyan amalan nyang droeneuh peubuet sehingga droeneuh tamong dalam syeuruga Allah. Akan teutapi ada satu keuleubihan nyang luar biasa droeneuh peubuet. Memang nyan seupele bak manusia, tapi luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Na teuingat neuh bak saboh malam, droeneuh teungoh neuteumuléh, ijak saboh lat-lat, idong bak tinta droeneuh, sehingga teureuletak ridha Allah daripada droeneuh bi makanan keupada lat-lat teuseubut. Nyoe kheueh ibadah droeneuh nyang ridha Allah Subhanahu wa Taala." Maka Abu meutuwah ureuëng syik nyang beurbahagia, kon amalan nyang rayeuk kadang-kadang ridha Allah, namun kadang-kadang ridha Allah teureuletak bak barang, bak ibadah-ibadah nyang ubit. Namun lé geutanyoe uroe nyoe Abu meutuwah, bék taremehkan ibadah nyang ubit. Kadang-kadang lé geutanyoe uroe nyoe taremehkan Abu meutuah ibadah nyang ubit. Sabab seolah-olah geutanyoe ka kayém that tapeubuet ibadah nyang rayeuk. Kadang-kadang Abu meutuah na ibadah nyang luar biasa di hadapan Allah. Meuninggai geutanyoe abéh umu geutanyoe rida Allah bak barang nyang ubit teuseubut. Banyak sejarah-sejarah nyang membuktikan na sejarah sidroe ureuëng inong nyang ureuëng inong teuseubut maksiet luar biasa, geutuléh di dalam kitab Durrah maksiet luar biasa. Imeujudi, imeumabök, ureuëng inong, imeuzina nyan cit ka hal biasa. Namun keutika di dalam peurjalanan ureuëng inong nyan jikalon asée grah, icok ié ibi keupada asée, hinan teureuletak rida Allah Subhanahu wa Taala, sehingga meudapat hidayah keupada ureuëng inong nyan geupeutamong dalam syeuruga. Nyang keujeuet uroe nyoe, bék takalon gob keutika gob ipeubuet maksiet kadang-kadang.